Zoo siab kawg nkaus rov qab los muab xov xwm rau peb tau mloog nyob rau hnub no. Thov cia txog tau nej rov qab los koom kuv peb los saib txog tej xov xwm ntiaj teb, hais txog kev sib ntaus sib tua tej kev kub ntxhov ua ntu zus. Cov xov hnub kuv coj rau tham rau peb tau mloog hnub no muaj xwm teb chaws Myanmar, los mus rau teb chaws Viaj Nam, mus rau teb chaws Cambodia, nyob rau hauv muaj rau Russia, Ukraine, mus rau xws li cov teb chaws li Amelikas teb, mus rau cov teb chaws xws li tias ntawm Gaza uas Israel thiab Hamas lawv cov teeb meem, coj rov qab los piav pub rau peb tau mloog txuas ntxiv thiab. Ib tsoom kwv tij na, txhawm rau qhov txog pub nkim lub sij hawm ua ntej tshaj plaws no ces hnub no kuv coj peb los saib txog ntau tsob xov xwm txheej kub nyob rau hauv ntiaj teb no. Ces peb xub xub los saib txog cov ntaub ntawv uas qhia tawm tuaj sab teb chaws Myanmar. Nyob sab teb chaws Myanmar xov xwm tau muaj tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais li no tuaj hais tias pib nyob rau xyoo 2016 ua ntu zus, ces lawv pab pawg tub rog xws li tias nyob rau sab lub xeev Khas Ntsis lawv kuj tau sau tawm tsam. Ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias kaj ntug nyob rau hnub xiab 7 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 lawv pab pawg tub rog xws li tias nyob rau yav qaum teb ntawm Khas Ntsis tau tshaj tawm tuaj qhia paub hais tias lawv kuj los mus tua ntawm Myan Aung cov tub rog. Qhov chaw no lawv hu tias Masi, ces lawv kuj tau txeeb tau ib qhov chaw ntawm no ntxiv thiab. Lawv kuj tau hais qhov chaw no yog ib qhov chaw uas lawv kuj tau muaj kev sib ntaus sib tua loj tsis tsawg, ces thaum kawg lawv kuj tau txeeb tau los ua lawv tug lawm thiab no. Ho dhau li ntawd tsab xov txuas ntxiv kuj yog hais txog nyob rau ntawm lub xeev xws li tias Rakhine hnub xiab 6 lub 5 hlis ntuj lawv kuj hais tias yog Myan Aung cov tub rog ces lawv kuj tau los xuas cov UAV thiab cov drone los mus sib ntaus sib tua loj kawg nkaus, kuj ua rau xws li tias lawv thaum xau xuas npoos tua tuaj ces raug rau peb tug niam txiv pej xeem tau tag txoj sia thiab tau tuag raws li cov xov zej zog nyob sab lub xeev Rakhine tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd thiab. Dhau ntawd xwb no ces lawv kuj hais paub tias muab xam kiag nyob rau hnub xiab 1 lub 5 hlis los mus txog rau zaum no xwb no ces Myan Aung cov tub rog tau xuas npoos tuaj mus tua rau yav qaum teb ntawd ua rau tag nrho 12 leej tus niam txiv pej xeem, cov neeg zej zog tau tag txoj sia thiab tau tuag. Nyob rau hauv ces yog Myan Aung cov tub rog kuj tau pov npoos los mus raug rau cov neeg tawg rog nyob rau ntawm lub nroog los yog cov neeg lawv tias haiv neeg ntsag lawv tias Rohingya no na, es kuj ua rau tuag lawm plaub leej tus tib neeg thiab muaj li tsawg kawg twb yog 15 leej tus tib neeg tau raug mob cov no ntawm cheeb tsam ntawm lub xeev Rakhine ib yam nkaus. Qhov no qhov kev lawv tau hais tawm tuaj qhia ntawd thiab muaj piav pub rau peb sawv daws tau paub nyob rau yav qab teb ntawm uas lub nroog xws li Rakhine, qhov no qhov lawv tau hais li ntawd tuaj. Dhau ntawd xwb no ces lawv kuj tau los mus ceeb toom hais txog tsab xov uas kuv tau muab hais rau nej tias lawv tau tua ib lub cov dav hlau uas yog Amelikas tawj, ces lawv tau hais paub tias kuj yog ib lub Amelikas tawj. Nyob rau hnub xiab 6 uas yog kaj ntug hnub xiab 6 ntawd ces lawv tua tau ib lub Amelikas tawj yog cov uas MiG-18 na. Nyob hauv ces kuj thauj li 18 leej tus tib neeg, ces kuj muaj xws li tias tag 11 leej tus tib neeg tau tag txoj sia thiab tau tuag rau lub Amelikas tawj tau poob nyob zaum no nyob rau sab teb chaws Myanmar. Qhov no qhov kev raws li lawv hais paub los ntawm xws li tias tus thawj tswj hwm uas tuav pab pawg tub rog nyob rau sab pem tau tshaj tawm li ntawd thiab. Nyob rau hnub kaj ntug xws li hnub xiab 6 lub 5 hlis ntuj no ces lawv kuj hais paub ntawm lub xeev uas yog li tias Sagaing no yom, Sagaing ces lawv kuj tau hais paub hais tias lawv kuj tau mus tua rau ntawm uas yav qab teb ntawm lub thiab tub rog lawv tias Nias Xis ntawd no ces kuj tau hais paub tuaj hais tias kuj tau muaj xws li tias cov suab phom los mus tua ces kuj ua rau xws li 10 leej tus tib neeg tau tag txoj sia thiab tau tuag, muaj ob tug tib neeg tau raug mob los ntawm pab pawg tub rog Myan Aung. No yog qhov kev lawv tau tua muaj yeej rau qhov chaw ntawd thiab. Txuas ntxiv mus no ces raws li cov ntaub ntawv nyob hnub xiab 7 lub 5 hlis ntuj xya kaj ntug lawv kuj tau tias tau muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau ntawm thaj tsam uas pab pawg tub rog Myan Aung lawv kuj tau tua nyob rau ntawm lub nyuag moos lawv hu tias Galu no yom, Galu ces lawv kuj tau muaj kev sib ntaus sib tua loj kawg nkaus rau qhov chaw ntawd. Ces kuj los hais mus hais paub no ces lawv kuj tau los mus xuas npoos na, nyob rau pab pawg tub rog Myan Aung kuj tau los xuas npoos rau lawv pab pawg tub rog ntawd, lawv kuj tau los sib tawm tsam tua ntev tsawv li uas 6 xuab moos los ob pab pawg tub rog kuj muaj kev puam tsuaj loj kawg nkaus rau ob tog tib si thiab ntau tus tib neeg tau tag txoj sia thiab tau tuag. Nyob rau hauv muaj cov neeg muaj suab nrov npe tau tuag los ntawm ob pab pawg tub rog. Es qhov no qhov kuj hais tsis paub hais tias leej twg tus yeej tab sis lawv tsuas tshaj tawm li ntawd tuaj xwb. Lus Viaj Nam lawv tias báo cáo yom, Hmoob ces tias ib tsab ntawv luag qhia tawm hais tias ntau li ntawd xwb no na. Muab tham pub rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Dhau ntawd xwb no ces lawv kuj hais tias nyob rau xam hnub xiab 6 lub 5 hlis ntuj xwb no ces lawv kuj muab xam tag nrho tias 50 lub mos txwv cuab luam lawv kuj tau tua mus raug rau ntawm lub nroog lawv tias Xoo los yog tua ib lub tshav dav hlau ntawm no. Pab pawg khawb tub rog hauv lub teb chaws uas pab pawg Myanmar, tsoom fwv Myanmar cov tub rog na, Myan Aung cov tub rog ntawd, es kuj muaj kev puam tsuaj loj kawg nkaus rau ntawm txoj kev uas dav hlau tau laug thiab ya rau qhov chaw ntawd thiab. No yog xov xwm tau hais tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd, muab piav pub rau peb sawv daws tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau hnov li ntawd thiab. Ib tsoom kwv tij sawv daws, yog muab hais rau lub caij tam sim no ces nyob rau teb chaws Myanmar ces lawv tua ntau lub zos kawg kiag li, tua ntau lub zos kawg kiag, txhais tau tias nyob rau teb chaws Myanmar yeej tseem tsis tau muaj kev thaj yeeb nyaj xeem hlo li thiab, muab piav pub rau peb sawv daws tsoom phooj tsoom ywg tau hnov li ntawd thiab. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb hla mus saib txog xws li tias cov xov txuas ntxiv tuaj mus no ces kuj yog hais txog nyob rau ntawm uas Gaza nyob rau hnub 7 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 los kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias kuj muaj li peb tug cov neeg Palestine kuj mus nyiag cov khoom noj khoom haus uas yog cov teb chaws sab Yus Laus uas EU tau xa tuaj pab rau cov niam txiv pej xeem nyob rau thaj tsam uas yog zeem Gaza ntawd. Ces lawv peb tug no kuj muab hais los cov neeg tub sab thiab, lawv muab hais ces lawv kuj pub noj txaus, ces lawv kuj tau mus nyiag ces cov kwv tij uas Hamas kiag xwb, lawv kuj tau xuas phom tua lawv peb tug no kuj tua ua cov peb tias xuas phom tshoob rau ceg ces yuav luag dam li no, yuav luag dam li. Es qhov no qhov kev uas kuj kub kawg nkaus li thiab muab qhia peb sawv daws tau paub. Es lawv kuj tau ntaus nqe rau tsab xov no hais tias txawm yog cov kwv tij kiag los yeej tsis zam. Es qhov kev tsis tsim txiaj tau tub sab tub nyiag ntawd thiab muab piav rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov txog tsab xov ntawm no thiab. Dhau li ntawd xwb ces nyob rau ntawm thaj tsam uas yog uas zeem Gaza nyob rau yav qab teb ntawm Rafah ntawd ces raws li cov video lawv tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub los mus rau hnub xiab 7 thiab los mus rau hnub xiab 6 qhov kev sib ntaus sib tua loj kawg nkaus. Es qhov no ib qho cov koom haum ntiaj teb lawv kuj ntaus nqe tias Israel mas tua tau phem dhau lawm thiab no. Es raws li saib tej video lawv tau muab tua no ces lawv muab tua loj dhau, kuj teg rau tej vaj tej tsev uas loj loj ntsoog puas tsuaj. Qhov uas lub teb chaws Israel tau hais paub tias lawv tau tua 50 qhov ntawd yog ib qhov kev uas npaum nkaus li luag hu tias cuag dab teb no, ceev kawg nkaus li, txaj tej vaj tej tsev ntsoog tag puas tsuaj tag. Muab tso nej sawv saib ib nyuag muag hais tias lawv ho tua muaj ceem npaum li cas. Muab tso peb sawv daws tau paub rau qhov tias tej yam li no ces qhov lawv thaij tau tej video no mas hais rau peb tias lawv xuas cov koob uas camera yog peb nyob rau tiam no mas vam meej ces lawv caws rau ntawm tej vaj tsev siab siab saib rau cov nroog loj na, ces lub caij uas Israel tua tuaj no ces lawv kuj tau thaij tau. Yog qhov kev peb saib xwb, yeej yog qhov kev txaus ntshai tshaj plaws, muaj zog tshaj plaws kwv tij na. Muab qhov no coj los piav pub rau peb sawv daws tau paub hais tias tau Israel tua loj li no cov koom ntiaj teb lawv kuj tsis txaus siab txog los yeej vim yog hais tias yeej yog ib qhov kev uas peb pom tau tias loj dhau loj dhau. Tau tej neeg tuag coob los vim tua no ces kuv xav tias pej xeem leej twg yog heev npaum cas los yeej zam tsis tau lawm thiab no na. Ua tsaug txog no coj los tham pub rau peb sawv daws tau paub, tam sim ntiaj teb sawv daws kuj txhawj xeeb kawg nkaus li thiab. Es muab piav me ntsis rau peb mloog li ntawd xwb. Ib tsoom kwv tij laus, txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog tsab xov txuas ntxiv nyob rau sab teb chaws Netherlands, kuj yog hais tias cov neeg uas tau los kwv paib tawm tsam nyob rau tim ob tsev kawm ntawv, lus Viaj Nam lawv tias đại học, peb lus Amelikas lawv tias university na. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lub tsev kawm ntawv nyob rau sab teb chaws Netherlands kuj tau los mus raug cov tub hluas ntxhais hluas tau los kwv paib tawm tsam, tau los mus ua vaj ua tsev los mus tawm tsam, es kuj tau raug pus lis tuaj ntaus thiab tuaj muab tej vaj tsev rhuav. Es qhov no yog qhov kev lawv hais tias txwv tuag nthi tsis pub ib tug tib neeg twg los mus txhawb nqa pab pawg tua tib neeg nyob rau ntawm Hamas. Es lawv hais tias nej kwv paib tawm tsam tau tab sis nej kwv paib qhov uas nej tau ua nruj ua tsiv thiab nej los mus ua vaj tsev no mus txhawb nqa rau cov neeg tua neeg li Hamas ntawm no yog ib qho kev peb tsis muaj kev zam txim tau hlo li thiab. Ces kuj tau muaj kev sib ntaus sib nrig loj kawg nkaus, coob leej ntau tus cov tub hluas ntxhais hluas tau kawm ntawv university kuj tau raug mob yam sab kawg kiag nyob rau thaj tsam lub teb chaws Netherlands kuj yog kub ntxhov kawg nkaus thiab. Hnub no kuv tsis hnov hais xov txog teb chaws Amelikas, xyov Amelikas teb puas tseem kwv paib tawm tsam lawm, tab sis mas ntawm lub teb chaws Netherlands no ces nag kuj tau muaj kev kwv paib tawm tsam loj kawg nkaus, kuj tau muaj kev pus lis tau nrog cov tub hluas ntxhais hluas sib ntaus sib nrig kuj yog sab kawg nkaus thiab na, lawv ntaus tsis txuas siav li ntawd thiab os. Kuv xav tias cov tib neeg uas yus lub teb chaws tau zoo yus nyob qab tsis qab pheej mus pab rau cov neeg phem no ces ntxim ua koj nws hlwb ntam ntua no thiab. Es muab qhia peb sawv daws tau paub yog qhov kev kuj kub kawg kiag, tsis da dig kiag kwv tij na, yog qhov kev kub tshaj plaws li thiab. Muab qhia rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub li ntawd thiab. Txuas ntxiv mus no ces peb ho hla mus saib txog cov xov txuas ntxiv tuaj mus ces peb los saib rau sab teb chaws Russia rau teb chaws Ukraine. Ib tsoom kwv tij, tsab xov tej tshaj plaws kuv yuav muab coj los tham pub rau peb tau mloog thiab tau hnov ntawm no ces kuv yuav hais txog qhov kev uas ntawm lub teb chaws Ukraine cov lawv hu tias FSB yom, FSB lawv kuj tau tshaj tawm tuaj qhia paub txog lawv tias los rhuav tshem tau ib pab pawg uas yog lub teb chaws Russia cov uas lawv hu tias FBU, lawv xa cov no mas yog cov uas zoo nkaus li pus lis yom, zoo nkaus li Nyab Laj cov tias dap koos na, lawv cov no cov tuaj qab rooj xwb, ces lawv tuaj mus nyob nws ua neeg Ukraine ntev ntev los mus lawm ces lawv kuj npaj tau tua tus President. Mas qhov kev lawv tau hais paub tias zoo tshaj plaws thiab phom sij tiag tiag yog qhov lawv thaiv tau txhom tau lawm. Mas nyob rau zaum no ces lawv kuj tau rov nug ntxiv ntawm cov neeg phem uas tau tuaj mus npaj tua President no no ces lawv hais paub li no. No yog muaj lub npe lawv hu tias UDO no yom, UDO. Ces raws li hais paub no ces lawv kuj hais tias qhov kev uas lawv tau tuaj no ces lawv muab tis lub npe tias UDO no ces phom phiaj yog yuav los tua qhov thib ib yog tua kom tau President. Qhov thib ob no ces tua tau, yuav tsum tua kom tau yawm Budanov. Qhov thib peb no ces tua ntau tus cov tub rog tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws Ukraine, cov uas yog xws li tias thawj tub rog Zelensky thiab nrog rau tus thawj coj muaj lub npe tias Mayu, yog ib tug pab pawg coj rau uas lawv tias pab pawg FSB, ntawm lub teb chaws Ukraine thiab nrog rau ntau tus nom tswv tseem ceeb los ntawm cov tub xa xov hauv lub teb chaws Ukraine. Qhov no qhov kev uas lawv tau xa tawm tuaj tab sis mas mag Ukraine tau los mus muab txais tau xov ces kuj tau raug txhom tag nrho. Es qhov no qhov kev uas lawv kuj ceeb toom hais tias phom sij tshaj plaws li yog hais tias lawv txhom tsis tau thiab tas tsis tau ces tsis paub hais tias lub teb chaws Ukraine President Zelensky lub neej yuav zoo li cas thiab. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub me ntsis txog tsab xov no thiab. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog xws li tias ntawm Ukraine lawm ces kuv coj peb los saib txog kev sib ntaus sib tua. Raws xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub ntawm lub teb chaws Ukraine kuj tau hais paub tias lub teb chaws Russia lub teb chaws qias neeg kawg nkaus, lawv kuj tau mus txais tau ib tsab xov tuaj mus yog hais txog ntawm uas lub teb chaws Russia tau xa xov rau lawv pab pawg tub rog kom lawv los mus ua ib qho video cuav hais tias lub teb chaws Fab Kis cov tub rog tau tuaj mus tua nyob rau sab lub teb chaws Ukraine tau tuag lawm es kom sawv daws tso daim video ntawd es lawv ua txuj ua muab pleev kom muaj ntshav rau thiab muab thaij xa rau saum huab saum cua. Lawv tab tom sab laj txog qhov no ces ua rau Ukraine kuj muaj cov neeg los mus txhom tau qhov no, lawv tau muab coj los tso tawm rau ntiaj teb kom paub txog lub teb chaws Russia txoj kev qias neeg uas tab tom los ua cuav, lawv coj mus tso rau pem cov qhauj nyob sab teb chaws Moscow. Muab piav rau peb sawv daws tau paub es kuv nej twb tau hnov kuv tham txog tias ntawm tshooj xov xwm Asia Times tau los hais tawm tuaj tias o Fab Kis twb xa tub rog li 100 leej mus rau teb chaws Ukraine pab Ukraine lawm no na. Ces Russia kab ntxeem qhov no coj los tso tawm thiab no qhia rau peb cov niam cov txiv peb paub li ntawd thiab. Ces tej yam li no yog tej yam uas peb pom tau tias lub teb chaws Russia kuj txhob txwm xa tej xov cuav no coj los ua rau kom pej xeem Russia no lawv npau taws mees txom ces lawv kub siab mus tua lub teb chaws Ukraine thiab. Muab qhia peb tau mloog ntawd xwb. Ib tsoom txuas ntxiv mus no ces peb ho los mus saib txog sab lub teb chaws Russia na. Tsab xov lub teb chaws Russia no ces coj los tham rau peb hais txog ntawm qhov kev uas yawm Putin tau ceeb toom los mus siv foob pob nuclear. Nyob rau yawm Putin kuj tau los hais li no tuaj. Yawm Putin kuj tau los hais lub caij uas yawg tau los txais ua president, yawg hais cov lus yawg kuj hais npau taws kawg nkaus. Ces cov xov yawm Putin hais lus mas ntau ntau yom, lawv sau ntau tsab xov xwm rau qhov tias nws tham tsis yog sij hawm lub 30 nas this ces kuj yog ntev kawg nkaus thiab ces lawv muab sau ntau ntau. Ces lawv kuj hais paub tias nyob rau uas lub caij yawm Putin tau los txais ua president ces yawg kuj tau hais cov lus yam mob kawg nkaus hais tias peb npaj ua xws li tias xyaum tua foob pob nuclear zaum no. Mas qhov peb los mus xyaum tua foob pob nuclear no yog ib qho kev qhia meej hais tias peb tag nrho peb tej cov teb chaws uas yog peb ntiag tug, tsis muaj leej twg yuav los txeeb tau thiab. Txhua txhua lub teb chaws cov teb chaws tawv dawb, yog hais tias leej twg los mus npaj hais tias tua los yog tawm tsam peb, ces txhais tau tias lawv rov qab tua lawv tus kheej nkaus xwb na. Txhua yam uas lawv ua li ntawd kom lawv paub hais tias, tsom iav paub hais tias yog ib lub iav uas peb yuav zam tsis tau rau lawv tus kheej uas lawv tsis muaj hnub tig tau rov qab hlo li. No yog cov lus uas kuj hais hnyav kawg los ntawm yawm Putin, hawv qawv ntawm cov foob pob nuclear li thiab no na. Muab piav rau peb sawv daws tau paub lub caij uas nyob hauv Dees Khuv Leej yawg Peskov kuj tau hais paub tias qhov kev uas lawv tau mus sim foob pob nuclear ntawm no uas yog yawm Putin tau xaj ntawm no yog ib qho kev uas ceeb toom rau pab pawg kaum NATO thiab hais txog lub teb chaws Fab Kis, hais txog qhov lub teb chaws President Macron npaj hais tias lawv yuav xa tub rog tuaj mus rau sab lub teb chaws Ukraine los pab lawv thiab. Lub teb chaws Askiv tau tso cai rau Ukraine tua cov foob pob los yog peb cov mos txwv cuab luaj, rocket uas peb tias Stinger ntawd mus rau sab lub teb chaws Russia. Es qhov no yog ib qho kev uas Russia tseem tau ceeb toom ntxiv hais tias txhua yam uas lub teb chaws Askiv tau los mus tso cai Ukraine tua li no, mas raws li yawm Peskov hais paub hais tias lawv muaj cai tua kiag lub teb chaws Askiv, tshoob kiag mos txwv rau sab tim lawv lub teb chaws tau tag nrho li, tsis tas yog hais dab tsi ntau ntau li thiab. Yog kuv xav tias lam qw heev xwb, Ukraine twb ntaus tau ob xyoos no xwb, nplaig los av li xwb, tsis muaj rab peev xwm tau li cas ces kuv muab saib los ces nyaj yeej yuav tsis heev npaum twg no yog. Ces qhov lub teb chaws uas Russia Putin tau khav ntxiag txog lawv cov foob pob nuclear ntawd, muaj ib tug uas tus no yog ib tug uas tshawb fawb rau sab uas foob pob nuclear nyob rau sab tim Geneva, tua rau sab kev ncaj ncees kuj tau hais no tawm tuaj. Nws kuj tau hais li no na, yog muaj lub npe tias yog uas Parrot los yog Porik, yog kuj tau tawm suab thiab hais li no tuaj hais tias qhov kev uas tsab cai Putin tau xaj txog qhov kev lawv tsim los yog mus xyaum tua foob pob nuclear dav zuj zus hawv hem tawv nkawv rau cov teb chaws tawv dawb. Mas tej yam li no yog tej yam uas tab tom los quab yuam los yog hais tias ib qho kev txiav txim ntawm cov teb chaws nyob rau sab hnub poob uas tawv dawb ntawd, yog ib yam uas lawv muaj ob txoj kev lawv xaiv xwb. Ib ces nyoo los yog hais tias ua qhov muag muag xwb, ob ces yuav tsum tau siv qhov uas tawv nkawv rau lub teb chaws Russia ces Putin ib yam nkaus thiab xwb. Mas saib txog yawm Putin cov lus, yawm Putin tau txais ua president hnub xiab xya ntawm cov lus ntawd yog ib co lus uas pom tau hais tias yawm Putin tau txiav txim siab hlo tsis tso tseg rau lub teb chaws Ukraine tej cov teb chaws av yuav txeeb kom tau. Es qhov no qhov kuj lees yuav tsis tau hlo li thiab no na. Lawv kuj tau hais tawm los ntawm lawv tshooj xov xwm uas lawv hais tias Angeles los yog Times los yog Los Angeles Times tau qhia tawm tuaj, muab tau los tham txog hais tias cov foob pob looj pliag lub teb chaws Lavxias no yog ib yam kev uas nyob rau hauv Amelikas teb kiag los nyob li ntsoov kev npim kuj tau hais meej hais tias Lavxias tus tib neeg uas nws tsis muaj feem xyuam los mus lav txog tej yam li no na. Txawm tas nws yog tus uas tuav saib xyuas kev raug ntsig tab sis nws coj tej foob pob looj pliag no. Qhov teeb meem Amelikas hais no mas hais rau peb paub tias foob pob looj pliag nws yog ib yam kev phom sij na. Hmoov tsis zoo uas yus rov qab ua npig los yog peb tias ua hmoov tsis zoo yus rov qab ua puas tsuaj yus, yus rov qab tuag yus dawb dawb li thiab xwb na. Muab qhia rau peb tau hnov li ntawd thiab. Yog muab tham txog cov xov lub teb chaws Lavxias ntau lub teb chaws nyob rau hauv uas London no, Askiv lawm, Fab Kis lawm, lawv piav tab sis mas ntau dhau lawm ces hnub no kuv los kuj tsis txiv neej thiab, ces kuv muab nres no xwb es peb los saib tsab xov nyob rau teb chaws Amelikas. Nyob saib teb chaws Amelikas xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub los kuj tau los tham txog xws li tias nyob rau sab dej hiav txwv lub Viaj Nam los tias Biển Đông, lus Hmoob ces peb tias nyob rau sab dej hiav txwv ntau nyob rau sab uas Philippines, Viaj Nam, Suav mus rau ntau lub teb chaws nyob rau sab no. Lawv kuj tau tshaj tawm tuaj hais paub txog Amelikas lub nkoj uas lawv muaj lub npe tias USS los yog USS los yog Connecticut, kuj tau yog ib lub nkoj uas tau mus nrau lub roob nyob rau lub sij hawm mus li tias hnub xiab 2 lub 10 hli xyoo 2021 ntawd kuj ua rau muaj kwv yees li 12 tug cov tub uas tsav nkoj nyob rau hauv lub nkoj no, yog cov nkoj kuj pheej muab tias nkoj zaj laug los yog peb tias Nyab Laj tias tau has nyam nyob rau hauv Washington kuj tau tuaj mus rau sab no, ces muab xam tag nrho lawv tuaj yog xws li tias muab xam ces yog 11,000 kilometer puag sab Amelikas teb tuaj mus nrau ib lub roob npuab nyob rau sab teb chaws Suav ntawd. Ces raws li cov ntaub ntawv hnub no lawv tau muab tshaj tawm tuaj me ntsis ces kuv muab piav lus paj pawg me ntsis rau peb sawv daws tau paub lawm tias cov nkoj no yog cov nkoj lawv tsim xyoo 1980. Yog ib co nkoj lawv ntaus nqi ces zoo tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj ntawm no. Tus nqi ib lub twg kuj raug xws li tias 3.5 twb million nyob rau ib lub uas lawv tau los mus pib rhawv tsim. Xam tag nrho txhua cuab yeej nyob rau hauv los txog tam sim no rau ib lub twg yog raug li 8.5 twb billion, yog ib co uas kuj tsim tau los ntev tshaj plaws li lawm. Nyob rau teb chaws Amelikas ces lawv muaj cov nkoj no tag nrho ces lawv lub hom phiaj ces lawv kuj yog hais tias yuav ua kom tau li 29 lub, 29 lub, tab sis mas kuj ua tsis tau lawm ces qhov uas lawv kuj hais tias lub nkoj tau mus nrau npuab no sab dej hiav txwv ntawm lub teb chaws Suav ntawd no ces lawv ntseeg hais tias Suav liab yog tus cuam tshuam na, Suav liab yog tus cuam tshuam tsim qhov teeb meem kev kub ntxhov ntawm no. Es qhov lawv tias Suav liab cuam tshuam no mas muab piav rau peb cov kwv tij kom peb to taub hais tias nyob li tias lawv muaj ib co uas radar na, Nyab Laj hais tias xeeb nyiav los yog ua kom koj lub nkoj ntawd na nws cia li muaj teeb meem ces koj cia li txais tsis tau qhov tseeb lawm no ces yus mus tau ceev zog ces thiaj li tau nrau mas lub uas tau nrau roob ntawm mas raws li kev tshawb fawb los ntawm Amelikas cov tub rog tau hais paub mas tias ntxim mas yog li ntawd no na. Ces kuj tsis meej tseeb tab sis qhov no qhov tias qhov teeb meem uas tau muaj teeb meem ces yog li ntawd. Lawv kuj tias ua rau lub nkoj kuj tau muaj sab lub taub hau uas ntshe mus ntawm puam tsuaj paig tag, tab sis mas kuj kho tau thiab kuj zoo kawg nkaus uas cov cuab yeej nyob rau hauv kuj tsis muaj kev puam tsuaj loj li cas. Es tom qab ntawd ces nyob rau hauv lub teb chaws Suav cov tsev kawm ntawv university uas tshawb fawb tej uas foob pob looj pliag los yog hais txog cov tshuaj khe mi kuj tau los mus liam tias Amelikas qhov kev Amelikas ua lub nkoj los mus nrau lub roob no yog qhov kev uas ua rau cov uas tshuaj khe mi nyob rau hauv lawv lub nkoj ntawd tau tawg nyob rau sab dej hiav txwv yog qhov kev phom sij kawg nkaus. Es kom Amelikas yuav tsum tau muaj feem xyuam lav txog qhov no thiab no. Muab tham pem me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no ntev ntev ntau ntau li no ces kuv muab txhais lub rau peb tau mloog li ntawd xwb. Es kuj tsis yog cov xov kub kub ces kuv muab nres li ntawd xwb. Ib tsoom kwv tij, txuas ntxiv mus no ces kuv ho coj peb hla mus saib txog cov xov nyob rau hauv lub teb chaws Cambodia tuaj tham pub rau peb sawv daws tau paub hais txog yam uas Hun Manet tau hais li cas tawm tuaj txog qhov chaw ntawm no. Thaum lub caij uas teb chaws Viaj Nam cov tub muab qhauj thiab ntau ntau lub teb chaws kuj tau hais txog qhov kev txhawj xeeb kawg nkaus txog qhov lub teb chaws Cambodia los mus ua tus dej laj kab lawv tias Phu Nam, Thi Chu yom, Thi Chu Phu Nam ntawd, ces ua rau yawm Hun Manet kuj tau nyuaj siab los yog peb tias kuj txhawj ces yawm kuj tau muaj cov lus hais no tuaj. Yog tias lawv cov dej uas lawv yuav ua zaum no los no ces lawv kuj hais tias lawv yuav tauv ces lawv kuj yuav tauv tsawg kawg, lawv kuj yuav tseg li uas 8,000 mev tej ntawd dej. Muab xam tag nrho cov dej lawv yuav ua zaum no los no ces lawv kuj tsuas hais meej hais tias lawv qhov khawb no ces tej lawv tsuas khawb li tob li 100 mev lawm xwb. Ho qhov kev ua dav no ces tej kuj yuav ua ntawm ob sab na, ob sab ntawd no ces heev kawg los nyaj tsuas yog muaj nto li uas 180 mus rau 200 mev tej ntawd xwb. Es qhov no no ces lawv kuj hais tias yog tias tiag tiag lawm no ces lawv mam li hais rau teb chaws Viaj Nam tias cov dej uas lawv siv xwb na, ces lawv yuav siv ces lawv yuav tseg li uas 80 percent ntws mus rau sab teb chaws Viaj Nam. Lawv yuav tsis ua kom tus dej tu nrho es kom tsoom fwv Viaj Nam ho txhob txhawj xeeb txog qhov no thiab. Ces lawv kuj tau hais cov lus ntawd tuaj nplig li ntawd tuaj thiab muab qhia rau peb sawv daws tau paub. Tab sis nyob rau hauv no ces lawv kuj hais tias Raws li tsab cai uas saib xyuas tiv thaiv tus dej na, lawv hu hais tias Nyab Laj mas lawv tias hiệp định, yog Hmoob tias kev cai cog lus xyoo 1995, muaj cov teb chaws xws li tias Thaib mus rau Laus yom, lawv cov teb chaws no los suam npe ua ke ntawd no ces kuj yuav tau kev cai los ntawm lub teb chaws Thaib thiab teb chaws Los Tsuas. Es qhov no qhov kev los tau muab tshaj tawm tuaj thiab tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Tab sis nyob rau hauv no ces yawm Hu Manet tau hais paub tias yawg kuj yuav tseg li 80 percent cov dej ntws mus rau sab teb chaws Nyab Laj. Muab qhia peb sawv daws tau paub txog me ntsis txog tsab xov no thiab. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog xws li tias ib tsab xov no sab teb chaws Nyab Laj kuj yog hais txog ntawm dej nag loj kawg nkaus li. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias nag ces nag tsis los ces tsis los, los tuaj ces los hlob dhau lawm no na. Thiab no nag hmo thaum hnub xiab 7 no sab Hồ Chí Minh mus rau ntau qhov chaw mus rau nram npoo Long Thành, Long Thành yog Đồng Nai os, Long Thành Đồng Nai, ib cheeb tsam ntawd Biên Hòa, Vũng Tàu, ntawd Hồ Chí Minh, cov chaw no yog cov chaw los tias nag los hlob tshaj plaws ua rau dej kuj nyab kiag lawm thiab no na. Qhia peb sawv daws tau paub tias cov tsheb loj ces kuj yog tias los ces txog ntua txog ntua ntawm cov tsheb loj li thiab, yog qhov kev uas nag los hlob tshaj plaws li thiab no. Qhia peb cov kwv tij peb ho paub txog hais tias thaum ntuj tsis los nag tsis los, hu hu los tuaj los hlob dhau li thiab no na. Lawv kuj tau hais paub tias muaj ntau qhov chaw mas kuj nyab txog xws li siab txog li uas 29 mev, cov chaw uas muaj ntsis qes tsawv, nyab tau tshaj plaws nyob rau ntawm Biên Hòa mas 16 mev na, mus rau nram npoo ces 25 mev li thiab, yog qhov kev uas dej hlob tshaj plaws li. Muab piav rau peb sawv daws tau paub tias kuj nyab tob kawg nkaus li thiab. Ib tsoom kwv tij, txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los tham ib ntsis ib tsab xov hais txog ntawm uas teb chaws Nyab Laj, coj los piav pub rau peb tau mloog ua qhov xaus hais txog ntawm kev ncaj ncees los yog hais txog ntawm txoj kev human rights uas koom haum ntiaj teb tau caw teb chaws Nyab Laj mus sib tham nyob rau tim koom haum ntiaj teb, mus kom Nyab Laj mus piav txog tej teeb meem uas Nyab Laj tau muaj nyob hauv lawv lub teb chaws hais txog kev tsis muaj tsim txom thiab txoj kev ywj pheej kev hais ncauj hais lus. Muab tham pub rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob rau hauv ces Nyab Laj muaj li 18 pab pawg sawv cev hauv teb chaws Nyab Laj tuaj mus hais cov lus nyob rau sab tid. Nyob rau hauv ces teb chaws Nyab Laj kuj hais ntau ntau tab sis ces kuv piav luv luv rau peb kom peb to taub no xwb. Nyob rau hauv no ces pab pawg Nyab Laj kuj tau sawv cev hais rau sab tim Geneva zaum no ces zaum thib ob uas lawv mus qhia txog txhua yam hauj lwm lawv tau ua rau ntiaj teb lawv tau paub. Ces lawv kuj hais tias nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no ces lawv kuj yog lub teb chaws ywj pheej kawg nkaus thiab txhua tus tib neeg muaj kev Nyab Laj mas tự do ngôn luận, yog tự do ngôn luận yog peb siv lo lus hais tias ywj pheej hais lus na, ywj pheej hais lus. Ces nyob rau hauv ces yawm uas Đỗ Hùng Việt yog tus sawv cev na los mus hais, ces kuj ceeb toom rau hauv koom haum ntiaj teb uas UN ntawm lawv hu tias UNPR, mus hais rau yawm ntawm koom haum UNPR tau hais no tuaj hais tias lub teb chaws Nyab Laj no tag nrho nyob hauv ces muaj li uas 130 lub teb chaws muaj cov lus nug ntau kawg rau teb chaws Nyab Laj. Ces raws li nyob rau hauv no ces lawv kuj tau nug teb chaws Nyab Laj hais tias lawv tau txais tau cov ntaub ntawv uas lus Nyab Laj tias báo cáo yom, Hmoob tias cov ntaub ntawv uas hauv teb chaws Nyab Laj tuaj ntau tshaj plaws hais tias teb chaws Nyab Laj yog lub teb chaws uas tsis yog hais tias suav hnub suav hmo mus txoj kev ywj pheej mus rau tom ntej tab sis mas thaub qab rov qab los tom no lawm thiab. Ces qhov no qhov kev uas lawv kuj tias txoj kev ua neej nyob rau teb chaws Nyab Laj tau muaj ntau yam uas teb chaws Nyab Laj tsis tau hloov, lawv nug ntau kawg nkaus. Nyob rau hauv ces yawm uas peb tias Đỗ Hùng Việt ntawm no yawg kuj sawv cev, yawg kuj hais tias Nyab Laj yog lub teb chaws ywj pheej kawg nkaus. Nyob rau cov tub qhauj los muaj kev xws li hais lus ywj pheej. Ho hais txog ntawm lub teb chaws Nyab Laj no ces lawv kuj, lawv hais ces lawv tsis hais txog li yam li, lawv tsuas hais txog tias ib, ces kev cob qhia ces lawv kuj ua tau zoo kawg nkaus. Kev kho mob ntawm cov tib neeg kho mob los sawv daws muaj cai thiab tau kev txais ywj pheej kawg nkaus thiab. Hais txog ntawm txoj kev noj kev haus los sawv daws kuj tau noj haus thov khawv thiab na, sawv daws kuj tau txais tau, tiam sis hais txog ntawm txoj kev ntseeg ywj pheej los sawv daws muaj kev ywj pheej thiab hais txog ntawm txoj kev uas sawv daws siv internet los sawv daws muaj kev ywj pheej, hais txog ntawm cov tub muab qhauj los sawv daws muaj kev ywj pheej, tiam sis es pom tau tias teb chaws Nyab Laj kuj mus lawm deb kawg nkaus thiab lawv saib txog txoj kev ua neej ntawm leej tib neeg yog qhov kev uas lawv twb hloov mus tau deb kawg nkaus ua raws li tau ntiaj teb sawv daws thiab. Lawv kuj tau hais txog ntawm qhov kev tiv thaiv saib xyuas tib neeg mus rau seem kev li tias noj qab haus huv, tiv thaiv mus rau sab kev lag kev luam, mus rau ntawm kab mob COVID-19, mus rau qhov kev uas lawv ua kom lub teb chaws Nyab Laj kom dhau los mus rau huab cua kom ua tau dawb huv tej ntawd los lawv yeej ua tau tib si li thiab. Qhov no qhov kev hais tias lawv kuj siv zog kawg nkaus ua tau no lawv tau mus tshaj tawm tuaj qhia paub li rau hauv uas yog peb tias cov nom tswv qeb siab ntawm Geneva, lub rooj uas lawv tab tom mus xauj Nyab Laj txoj hauj lwm Nyab Laj tau ua ntawd ces lawv kuj hais khov kawg nkaus li ntawd. Tab sis nyob rau hauv ces lawv kuj muaj cov lus nug tias yog vim li cas peb ho txais tau cov tub muab qhauj nej tau txhom coob leej ntau tus, txawm lub caij nej tuaj no kiag los nej tseem txhom kuj qees lawm thiab. Nyob rau hauv ces lawv muaj txog li 300 daim ntaub ntawv kuj tau los sau ntawv thiab hais rau, xaj rau hauv UNPR hais tias kom los rau txim rau teb chaws Viaj Nam txog qhov teb chaws Viaj Nam tau ua txhaum txoj kev ua neeg nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam loj kawg nkaus, txhom rau cov tub muab khauj thiab nyob laj tias báo chí tự do mas txhais tau cov hais YouTube li uas peb cov no na yom, peb yus hais xov xwm ywj siab no na, kom lub teb chaws Viaj Nam yuav tsum teb txog cov no thiab no. Lawv kuj tsis tau teb li cas, ces qhov no muab qhia rau peb sawv daws tau paub, ces lawv tseem tab tom los ntaus nqi qhov kev rau txim rau teb chaws Viaj Nam txuas ntxiv tom ntej thiab. Nyob rau hauv no ces muaj ntau ntau tus cov lawyer thiab uas ntau ntau tus cov saib xyuas kev txiav txim nyob rau hauv koom haum UN lawv kuj hais no tuaj thiab. Lawv kuj tias tam sim no nyob rau lub ntiaj teb no yog muab sai raws cov lus lawv hais ces ntau ntau ces kuv muab npias rau peb mloog xwb yom. Hais los rau peb kom peb to taub hais tias lawv kuj tias tam sim no lub ntiaj teb no pib dhau mus ib lub teb chaws uas tsis muaj kev thaj yeeb mas teeb meem yog vim li no. Vim cov teb chaws uas nyob rau hauv koom haum ntiaj teb no ntau ntau lub mas lawv tsis xam txog txoj kev ua neeg qhov tseem ceeb lawm. Lawv muab txoj kev noj kev haus los ua qhov loj. Muab hais li no ces txhais plhawv tias Amelikas yav tas dhau los Amelikas kuj yog lub teb chaws uas saib xyuas kev ruaj ntseg loj kawg kiag. Tab sis vim txoj kev uas Amelikas tawm tsam lub teb chaws Suav ces Amelikas cia li quav ntsej tsis khem txog, tsis tawm suab txog tej uas teb chaws Viaj Nam tau ua. Txawm yog teb chaws Viaj Nam yuav ua phem npaum li ntawd los lub teb chaws Amelikas tsis rau txim thiab tsis ua hnyav. Tsis muaj ib qho kev lus nyab laj tias rau txim, nyab laj tias tsev tais mas yog hais txog rau txim rau ib tug nom tswv twg. Piv txwv li tias nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam ces yog lawv tsis hloov lawv qhov kev tsim txom ntawd, ces koj tsum tau muaj kev rau txim tias ib lag luam. Qhov thib ob ces rau txim rau cov nom tswv xws li tias nyob rau Viaj Nam piv xam li ces tu lam yog phab tub ceev xwm, ces rau txim kiag rau yuav tawm tsis tau ib lub teb chaws twg li, yuav tsum ua li ntawd na. Los yog muab ib tsab cai rau yuav tias yuav tawm ces yuav muaj nyiaj txiag qhov tej me tub me nyuam kawm ntawv ces muab yuav rau txim kiag, tsis muaj ib qho meej meej li ntawd, lo lus txhais plhawv ces yog li ntawd no. Ces qhov no thiaj li ua rau tsoom fwv Viaj Nam muaj plhu tshaj plaws thiab suav hnub suav hmo tsim txom na. Ces li no ces nyob rau hauv ntawd ces kuj muaj pes xws li tias peb cov Hmoob ces kuj nej paub hais tias nyob rau teb chaws Amelikas ces muaj tus txiv ntxawm Vam Meej, yog kuj yog ib tug uas mus sawv cev nyob rau hauv. Nyob rau ntawm cov neeg Nyab Laj lub no ces kuj muaj xws li tias tus uas dov tawm hu tias tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng kuj sawv cev nyob rau hauv thiab. Dhau ntawd xwb ces muaj ntau ntau lub koom haum human rights ntawm cov uas Hmoob, ntawm cov neeg Nyab Laj coob tshaj plaws. Ntawm cov Hmoob lub no ces tsuas muaj tib pab pawg uas xws li tias Hmoob Human Rights Coalition yog cov sawv cev. Lawv kuj muaj cov lus nug thiab rau uas cov nom tswv hauv UN hais paub hais tias li ntawd ne, teeb meem uas tam sim no peb cov Hmoob tau khiav tawm teb chaws Viaj Nam coob zuj zus vim txoj kev tsub muaj tsim txom, es sawv daws nyob tsis tau, tau khiav coob zuj zus. Yog hais tias lawv tsis muaj ib qho kev los mus rau txim li cas rau teb chaws Viaj Nam thiab ua kom meej kom teb chaws Viaj Nam hloov pauv lawm, es cov tib neeg yuav tuaj coob zuj zus los yuav tawm lub teb chaws coob zuj zus tuaj, qhov no yuav ua li cas txog hauv thiab ces muaj ntau ntau cov muab tham rau peb sawv daws tau paub li ntawd thiab. Es tej zaum nej ib txhia cov nej mus koom like rau lub sij hawm lawv sib tham ntawd no ces tej zaum nej kuj hnov yom, ces kuv kuj mus koom rau, kuj koom rau hauv Facebook lawv tau muab like tawm li ntawd thiab txhais ua lus Viaj Nam ces peb kuj paub qee yam qee yam. Nyob rau hauv no ces cov xov uas hauv teb chaws Viaj Nam tau ua no ces kuv muab saib saib tag cov lus uas lawv tau hais no no mas kuj yog ib qho kev uas kuj muaj tag ntsis tag kev cia siab hais tias lub ntiaj teb no zoo lawv tib neeg saib txoj kev noj kev haus ua qhov loj lawm kwv tij sawv daws. Es luag cia li tsis khe txog qhov kev uas rau txim los kom ua kom lub teb chaws ntawd yuav tsum tau yoo, thiab yuav tsum tau muaj txoj kev ywj pheej leej tib neeg tiag tiag. Es qhov no yog ib qho kev uas ua rau teb chaws Viaj Nam tsis yog tias mus tom ntej los ho thaub qab rov qab lawm thiab no na. Nej paub tias peb cov Hmoob uas nyob rau teb chaws Viaj Nam tau, nej tau share tej yam video uas yog kuv tus kheej los yog lwm tus los yog tawm rau saud es lawv pheej muab nej coj mus haus dej es caw nej mus rau ntawm cov cơ quan công an tuaj no yom, muab piav rau peb tau paub tias tej yam li no no yog ib qho kev los nyob hais tias tự do báo chí koj tsis muaj na, tự do ngôn luận koj tsis muaj, txoj kev ywj pheej tsis muaj. Mas tsis yog hais tias peb ua phem peb lub teb chaws, tab sis kuv tias qhov uas nej hais yam uas peb lub teb chaws tsis zoo tawm mas yog ib qho kev yus tab tom kho lub teb chaws xwb na. Yog li no no ces qhia ib lo lus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nej paub txog hais tias yog li tias nyob li koj tawm lub teb chaws mus, piv txwv koj mus Thaib mus Nplog, koj rov qab los txog koj caw raug cawv no ces koj muaj cai ua ntaub ntawv los yog koj muaj cai qhia rau cov uas ua ntaub ntawv nyob laj tias báo cáo na. Cov ntaub ntawv uas qhia tawm rau ntiaj teb paub tias, u, kuv mus ncig Nplog teb los ces hnub no tus tub ceev xwm lub npe hu ua Toog thiab yawm uas Zoo caw kuv mus ua hauj lwm thaum 8 moo, thaum 8 moo ntawd. Ces muab qhia rau nej paub hais tias thaum kuv mus txog ces lawv nug tias vim li cas kuv mus rau Nplog teb, mus Nplog teb ua dab tsi thiab no ces lawv muab ua nyuaj rau kuv, lawv nug kuv ntau yam li no. Ces qhov no qhov kuv pom tau tias lawv tab tom ua nyuaj rau kuv txoj kev uas ywj pheej nyob rau teb chaws no lawm, kuv tsis muaj kev ywj pheej no ces koj muaj cai hais tawm li no no ces koj tsum muab cov sij hawm leej twg yog tus hauj lwm rau koj, lub sij hawm twg thiab qhov ua hauj lwm ntawd ua dab tsi no ces koj muaj cai qhia rau ntiaj teb paub. Ces luag yuav tawm tso tias, u, teb chaws Viaj Nam tsis muaj kev ywj pheej no ces thaum muaj ib tej lub rooj li no no ces luag yuav hais rau no ces tsoom Viaj Nam yuav tau ceeb toom rau ces lawv thiaj hloov. Yog tsis li ntawd ces suav hnub suav hmo lawv haj yam ua nyuaj rau yus li thiab no na. Muab qhia rau peb sawv daws cov kwv tij peb ho paub li ntawd thiab. Ib tsoom kwv tij dav hlub sij hawm caij nyoog kuj ntev thiab, hnub no zoo kuv tsis tshua xis neej thiab ces tau muab nres no xwb. Nyob zoo sawv daws, peb mus sib ntsib dua, nyob zoo.